Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гуртъёсысь арлыдоос эм эскеронъёсты доразы ортчо. Та дыре котькуд ёросын гуртъёсы вуылӥсь эм бригадаос ужало. Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев луиз. Туннэ сое быръизы Кар Думалэн сессияз, со понна 31 мурт дурбасьтӥз. Интернет вотэсъёсын удмурт кылын выль шоу учкыны луоз. Та бордын тыршо «Тамга» удмурт видеошколаысь егитъёс. Шаерысьтымы котькуд гуртысь, ёросысь сям-йылолъёс, вашкала кырӟанъёс, эктонъёс одӥг интыын луозы «Мирас» сайтын. Элькун тӧро Александр Бречалов Ижкарысь 50 метръем бассейнлэн пуктӥськонэныз сярысь верасько валэктон сётӥз. Ужъёс 7 ар талэсь азьло мытэмын ни. Лэсьтӥськон куинь ар пала сылӥз, ар талэсь азьло гинэ уж выльысь вырӟиз. Та дыр куспын трос быдэстэмын: липет вӧлдэмын, кык бассейнъёслы вулы тырмымон интызы лэсьтэмын. Нырысетӥ этажын нылпиослы пыласькон инты луоз, кыкетӥяз 10 дорожкаосын 50 метръем бассейн бадӟымъёслы. Вуоно арын сӥзьыл бассейн ужаны кутскыны кулэ. Сыӵе ужпум пуктӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Проект 580 миллион тыр лыдъяське. Уксёлэн 92 процентэз Сбербанклэсь пунэмамын. Инвестор луыса, огазеяськон спортэз сяна тазалыкез утён, дышетон удысъёсы но пыриськыны чакла. Ижкарлэн тӧроез Олег Бекмеметьев луиз. Туннэ сое быръизы Кар Думалэн сессияз. Тодады вайто, Удмуртилэн шоркарезлэн йырыз луон понна сизьым адями вожвылъяськиз. Финалэ кык мурт кылиз. Со али ужась мэр Олег Бекмеметьев но Завьял ёрос администрациысь экономикаез азинтонъя управлениен кивалтӥсь Евгений Леонтьев. Лушкем куара сётонын Олег Бекмеметьев понна 31 мурт дурбасьтӥз, Леонтьевлы кык. Одӥг бюллетень янгышен лыдъямын. Быръем тӧро Ижкарен 5 ар кивалтоз. Гуртъёсысь арлыдоос эм эскеронъёсты доразы ортчо. Ӵапак соос коронавирусэн черланъя кышкытлыко группае пыро. Та дыре котькуд ёросын гуртъёсы вуылӥсь эм бригадаос вань. Глаз ёросысь сыӵе бригадалэсь ужамзэ чаклазы милям ӵош ужась эшъёсмы но. Давление сейчас хорошее. От давления постоянно таблеточки принимаете? Принимаю, да, постоянно. Юлия Учанёва доры эмчиос вуизы. Талэсь азьло Глаз ёросысь Понино гуртысь арлыдоос асьсэос больницае мыноно луо вал. Коронавирус вӧлмонэн 65 аресъем бадӟымъёс кышкытлыко группае пыро. Секыт висё, улонысь кошкон учыръёс но пумисько. Таяз радэ эмчиос Пониноысь куинь муртъёсты эскеризы. Таӵе, кызьы со шуоно, фельдшеръёслэн, врачъёслэн ветлэмзы туж кулэ луэ. Уго асьтэос тодӥськоды, кыӵе туннэ даурмы бен ведь, висисьёс тросгес, шуомы. Соос асьсэос мыныны уг быгато больницаосы. Соин ик кулэ таӵе ужрадъёс. Малы шуоно, соос тӥни туннэ давленизэс учкизы, эскертӥзы, сюлэмзэс эскертӥзы. Со туж кулэ. Таӵе эм эскеронъёсы врачъёс газелен ветло. Соос калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центръёс борды юнматэмын. Пандемилэсь азьло транспорт арлыдоосты ёрос эмъяськонниосы вуттон понна кутӥське вал. Табере тани эмчиос асьсэос доразы вуыло. Арня куспын соос кӧня ке пол гуртъёсы потало. Нунал ӵоже дасо арлыдоосты учкыса вутто, ЭКГ лэсьто, анализъёс басьто. График обязательно согласуется со здравоохранением, подписывается главным врачом, и по этому графику мы работаем. По графикам с 27 марта началась эпидемия, да, у нас пандемия началась, да, у нас осмотрено 523 человека, оказаны медицинские услуги людям, получили, да, 523 человека, и совершено 60 выездов. «Демография» йӧскалык ӵектосъя элькунмы кылем арын 26 таӵе автомобильёс басьтӥз. Котькуд ёрослы быдэн одӥген. Таин пыдлось гуртъёсын но табере эмчиос вуыло. Пандемия вакытэ 800-лэсь трос пол потамын, 6,5 сюрслэсь трос адямиос эскеремын. Чакланъёсъя, тазьы доразы вуыса эмчиос ар пумозь ужалозы на. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Анайлэн нуналыз азьын ГИБДД-ын ужасьёс анай-атайёсты нылпиоссэс автомашинаосын нуллэмзэс эскеризы. Рейд нылпи садъёслэн парковкаосазы мынӥз. Полициын ужасьёслэн йылпумъянъёссы нош уг шумпотто. Нырысетӥ 15 минут ӵоже гинэ кык сюлмаськытӥсь учырез пусйизы: нылпиос машинаен думылымтэ. 10 талэсь ӵоже таӵе эскеронъёсын нылпиосты нуллонъя 700 пала янгышъёс вал. Котькудаз анай-атайёс 3000 манетэн тыриськоно луизы. Александр Бречалов Сьӧлта но Якшур-Бӧдья ёросъёсысь тупатэм сюресъёсты эскериз. Отын ветлыны ярантэм сюресъёс пӧлы пыртэм люкетъёс лэсьтэмын вал. Озьы Якшур-Бӧдья ёросысь Красногорское нуись сизьым иськемез выльдӥзы, нош Сьӧлта ёросын Копки черкогурт дорозь сюресэз тупатӥзы. 20 июня текущего года последний участок был введён в эксплуатацию. Дорога стоит уже полгода, и учитывая то, что ей приходится выдерживать большие нагрузки, так как по ней проходит интенсивное движение лесовозов, фур, молоковозов, То есть даже в период распутицы дорога была проезжая, колеи не было, она прекрасно себя показала за осень, но весной будем дополнительно мониторить и с общественниками выезжать, смотреть. Удмуртиысь йӧскалык лыдӟиськоннилэн «Весточка с фронта» ӵектосэз огъя Россия вожвылъяськонын номинацияз вормиз. Конкурсэ быдэс Россиысь 1000 пала лыдӟет юртъёс пыриськизы, финалэ 25 библиотекаос потӥзы. «Весточка с фронта» ӵектосэз йӧскалык лыдӟет юрт 2016-тӥ арын кутскиз. Со улсын Удмуртиын улӥсьёс чыжы-выжыослэсь фронтысь вуэм гожтэтъёссэс, Быдӟым Атыкай ож вакытысь мукет ужкагазъёсты дунтэк выльдыны но утьыны быгато. Сыӵе луонлык лыдӟиськоннилэн ужкагазъёсты сэриськемлэсь утёнъя улосвыл центрез сётыны быгатэ. Со понна солэн нимыныз ужан тӥрлыкез вань. Ӵектос ужатозь улосчиосмылэсь 1000 пала ужкагазъёссэс выльдӥзы. Нош туэ Удмуртиысь йӧскалык электрон библиотекаын «Весточка с фронта» бичет кылдытӥзы. Интернет вотэсъёсын удмурт кылын выль шоу но реклама учкыны луоз. Та бордын тыршо «Тамга» удмурт видеошколаысь егитъёс. Нырысетӥяз занятиязы удмурт клип бордын ужазы. Таиз радэ егитъёс куинь нунал ӵоже Кияса ёросысь Удьяди гуртын удмурт кылын видеос лэсьтыны дышетскизы. Кыӵе ке но проводэн и инструментъёсын, да, со тӥляд татчы мынэ? Полина Куликова «Тамга» школаын режиссёрлэн юрттӥсез но пуктӥсь суредасез луэ. Та кагаз сториборд нимаське. Со видеолэсь котькуд кадрзэ возьматэ. Котькуд кадрлэсь интызэ гожтӥськод, кыӵе со сцена, кыӵе со дубль, та мар да. Озьы ик тодӥ, кызьы ужа хлопушка, режиссёрлэн юрттӥськисьёсыз. Шонер сое лэсьтӥд ке, со монтаж лэсьтыку туж кулэ но ужез вакчиятэ. «Тамга» удмурт видеошкола «Куара» огинлэн ӵектосэз луэ. Отчы пыриськыны мылкыд карись егитъёс нимысьтыз конкурс пыр ортчо. Собере видео кылдытонъя тодон-валан басьто, бӧрысь практика. Та ӵектос кыкетӥзэ радъяське. Нырысетӥяз егитъёс удмурт клип бордын ужазы. Таяз радэ но удмурт видео адӟытонъёс дасяло. Куинь нунал ӵоже адямиос быгатӥзы быдэсак лэсьтыны продукт, со одӥг YouTube шоу но одӥг интеграция. Со сяна эшшо снять каремын на мукет шоу, со, малпасько, Выль ар азе потоз на. Ужзы зэмос телевизионщикъёслэн кадь. Сценарий кылдытон бордысен монтаж лэсьтонозь кыстӥське. Григорий Григорьев съёмкаос бордын ужам сяна ачиз актёр луыса но пыриське. Мон понна та нырысетӥ сыӵе бадӟым опыт, наверно, и мон шуыны быгато, со каньыл ӧвӧл шуыса. Туж быгатыны кулэ шудыны. Видео интеграция нимаськоз со. Со луоз сӥземын вужмонъяысь киужъя юртлы. «Тамга» удмурт видеошколае пыриськись 10 егитъёслы нимысьтыз сертификатъёс кузьмамын. «Куара» огин вуоно арын та ужзэ азьланьтыны чакла. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Нылпи фольклоръя «Икча-кукча» фестиваль-вожвылъяськон туэ витетӥзэ ортчиз Шаркан ёросысь Быгы гуртын. Удмурт лулчеберетъя центрын ужасьёс сое куронъёсты чакласа радъязы онлайн амалэн. Фестивалез радъясьёслэн верамзыя, туэ пыриськисьёс азьвылъёсызлэсь тросгес вал. Шаркан ёросысь сяна, Дэбес ёросысь но нылпи садъёс мылкыд каризы. Пиналъёсын кузь сюреслы потэмлэсь видеоматериалэз келяны тросэзлы капчигес, лэся. Онлайн-фестивальын азьло аръёсы кадь ик куинь номинациын вормисьёсты быръизы: удмурт калык кырӟанъёс, эктонъёс но выжыкылъёс. Милям туж потэ, нылпиос но мед тодозы вашкалаосмы, малы оско вал, кыӵе сямъёсты асьмелэн песянайёсмы, песятайёсмы чаклало вал шуыса. Сотэк таӵе вожвылъяськонэ пыриськытэк соос нокытысь но уз тодэ ни. Ми, дышетӥсьёс, культура юртын ужасьёс, сое валэктытэк. Шаерысьтымы котькуд гуртысь, ёросысь сям-йылолъёс, вашкала калык кырӟанъёс, эктонъёс табере одӥг интыын луозы мерлыко вотэсысь «Мирас» сайтын. Соосты огазеязы элькунысь творчествоя юртысь ӧнерчиос. Луонлыксы кылдӥз Потанин нимо фондысь уксё утэменызы. Сӥзьыл пӧртмаськон — элькунысь творчествоя юртлэн лэсьтэм фильмез. Та выллем ужъёсынызы отысь ӧнерчиос тямыс ар ӵоже бадӟым фонд кылдытӥзы ни. Ваньзэ сое «Мирас» сайтэ интыялозы. Видео сяна, сайтын туспуктэмъёс но аудиоверанъёс луозы. Вуоно аре куартолэзёзь отын 160 материалъёс луыны кулэ. Ми туртӥмы весь вань аспӧртэмлыко фольклорез но этнографиез отчы пыртыны, шуом, кырӟан но, эктон но, веросъёс но, выжыкылъёс но, обрядъёс но. Озьы ик сайт огазеялоз мукет источникъёсысь фольклоръя но этнографияя материалъёсты, кылсярысь, муниципал кылдытэтъёсысь. Али котькуд ёросын гуртъёслэсь интерактивной картазэс кылдыто, отчы одно ик пыртозы бырем гуртъёсты. Пичи Пурга ёрослэн мутуссы ӝоген дась луоз ни. Котькудӥзлэн аслаз кыӵе ке но спецификаез, ведь котькинлэн аслаз, тани фольклорлэн но. Бигра палан одӥг сямен кырӟо, Нижний Юрем, Улын Юрем мукет но, тоже вераськон сямъёссы но мукетгес. Эшшо одӥгез аспӧртэмлыкез но пайталыкез проектлэн: сайтэ пыртон материалэз эскерозы тодосчиос. Со понна кылдытэмын нимысьтыз ӧри. Тодосчиос малы та бордын ужаны кулэ, соос возьматыны кулэ, маиз татын зэм но вал удмуртъёслэн шуыса. Именно наука ласянь эскерыны, пӧртэм солэсь символиказэ, пӧртэм, шуомы, мукет палдэ семантиказэ, пуштроссэ. «Мерас» сайт фольклоръя но этнографияя онлайн-площадка радын пӧртэм мерлыко вотэсъёсын выль арысен ужаны кутскоз. Туннэ нуналлы солэн вань ни аслаз логотипез но тодосчиосын эскерем ужъёссы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс туннэлы дасязы удмурт кылын ужась журналистъёс. Адӟытонъёсын телевизор пыр сяна тодматскыны быгатоды интернет пыр но. Милемыз шедьтыны луоз мерлыко вотэс бамъёсысь, «Моя Удмуртия», «Иворъёс» огинысь. Выльысь пумиськытозь.